Nitanguru kwa Mheshimiwa Mochore Doris Magoma Nyamanga from Mwagamo Ward, a current resident at Ekerenyo Ward, a UDA special elect. For last year, uyo minto Mother Mukaya, kara igwete na very nominated, na minyogate koti yanse, moti enyogata toge katukuterware, tachi kuisanikana na kaminyoka court of appeal. Nomo judge orenge koroko kwany titukolia lero naje tukuterare kogera nkiabwate merits akaminyoka kangera anti-corruption ESCC, of which I resigned as a teacher last year August. Ekara bantu corruption babwate bakanyoranga Doris igakwani umushahara yomo uyachagite kwani from January this year. One igatoka chi argument chiaye na evidence yaye gere basics. Ntenda ete kumubole iganga oborai nyasa okorwa na ekero nyasa wakira mafuta, nobody can stop it. Tigaganye ngaki yaya nere neike agambe njabona obuna Doris Magoma Nyamanga, I'll work for the people wa Nyamira without fear or favor. Especially abangina banatarire kwa tangu campaign hadi saa hii nasema kwamba nitawashughulikia vilivyo, nitashiriki katika kanisa sao, nitachangia watoto wao waweze kusoma ile nao kwa bona Doris yale because ekaloso ametio mwana ina rentere ya moyo ko we quit mwana bo mutachire no mwana bo mutaka. So litukolia lero, I'm so much happy and humbled by what the court did today, because justice nero kiro montata gete and the justice has been served. Ebanda angeli gocha because ene kwa ya tu aberto kotara komo korwa campaign chaire bado tuko pamoja abana bongo chanara shauri because mbaraba naka kombwa bante what I'm supposed to do. So nili tuko kwa chile ko chengeranga uno bwidi wabo omonto Doris omokungu Doris Nyamanga omwana omonto someta to mokorere gosari moiwe tabangina nakusomia bana baje ko babarai bamotwe amangane ekine shiro katika jina la Yesu. Omonto Doris Nyamanga aboire ega ekina bwate twate binyasaye binyamana asos egento kende omonto bwate tamagendero abana baitu nito abaiseke bana tete ko bwata kabisa kabura basome ogocha kulisaini anyara matoba rwango tiga basomire buya unabona tigo bwalimu agate kasi yo kora torabage kola twatane kiru twanya koramo ngondo gocha toraga Nyamira tuato kirabane tukumekira tonganya kurweseye toka toraba rai nebina tuka totwala tomona magenda kabisa una toroche uno torigerti digo togo gete oyo minto Doris nanda bwire kina digo tukumetinga esimbe yenkungu era nyata keire gambe kumiwaito noko umwana minto marita utagwancha mobe amona Doris matokarera magende ntumanga na bitina ntutagete abanyina korwe Kerenyo ward nande Kerenyo mungano tubwate byombe bono twabaire CPO nkware guungana na Doris onyore runo ane gasi na Ruto egere mutubwaterane muna abanyina mutuikanye mutokonye nkyo kuna kuirero mwana minebina oyo no mwana mino your sister tigara mangana mange na ndo mwana mtoto gendete kumusabira ekineke oyorekia muchandire ate konyara na magendero tekonyara basa kurwa assembly abasongo bagodabanga justice should not be done but it must be seen to have been done. Ndutu agokire omusike Doris Nyamanga no work for the people of Nyamira korabang na bekra na roba kwantite gasi ekoroga kanana ngire ko ndugo chimotwa kwanyina mikoso na babang na wanja mamira mambiende tomabeke kerogeria kana Nyamira yonero mushimwe naro re oigeta abantu bonzi piange. She doesn't discriminate by gutara onde wansi. She's just a phone call away. No mwagere simbutuko matende teneke she will respond.